Me li bon ki mo fer rapel osi ki o depar, kan inn ranvway Lasanble pou enn mwa, le MSM, nou finn kritik sa desizion. Nou dir nou pa dakor ditou. E kan inn proroz Lasanble ankor, mo'nn dir, nou'nn dir, li skandale ki nou pa kapav, lakoz sipoze pe al prepar enn proze de lwa lor reform elektoral, ferm Lasanble Nasional. Mo'nn dir sa. Kapav, pena nanye ki ti anpes gouvernman e osi lopozision. Nou fer nou travay o nivo de Lasanble, nou asim nou responsabilite. E gouvernman, dayer gouvernman ti fer sa. Li prepar bann proze de lwa, apre zot introdwir, kan li pare, apre lerla, zot a fixe kan bizin debat. E non pa al ferm Lasanble, e la indefiniman. Nou, de le depar, mo redir, le MSM, nou'nn kritik sa, nou pa dakor, nou'nn dir pe bafwe lademokrasi. Se pou anpes, si Paul Bérenger pa ti anvi zwe so rol de lider de lopozision, sa so zafer, li asim so responsabilite. Me nou, MSM, kom enn parti dopozision dan Lasanble Nasional, nou, nou le asim nou responsabilite. Nou ti touzour le asim nou responsabilite. Ankor plis mintnan osi, nou le asim nou responsabilite pou zwe nou rol kom depite de lopozision. Vre depite de lopozision, hein. Pou evok bann problem ki mo'nn dir taler la, bann problem ki lepep pe fer fas. Evok sa dan parlman, poz bann kestion ki bizin, denons bann skandal. Me kan nou ti pran sa pozision la, li bon mo fer Paul Bérenger rapel ki li ti dir. Premierman, mo pa pou sit tou, me enn sel deklarasion deza montre ki so leta despri Paul Bérenger ti ete sa moman la. Li dir bann deklarasion, mo sit verbatim, hein, bann deklarasion Pravind Jugnauth exasper mwa ankor plis. Mo pa konpran listeri provoke par la prorogasion di parlman, silvouple. Li pa konpran listeri. Li trouv mo'nn vinn isterik. MSM inn vinn isterik. E li dir, mo panse, parski mo kontan konplet tou fraz, tou seki li'nn dir. Mo panse ki si ranvwa parlman kapav fer avans reform elektoral, li pou extraordiner. Pravind Jugnauth finn swazir pou et negatif, sa demontre a ki pwin nou pozision diferan. Sa montre a ki pwin nou pozision MSM ek so pozision diferan, selon Bérenger, hein. E li evey bann move souvenir de 2000, 2005. Anfin, mwa, kontrerman a li, mo bizin dir, mwa, mo'nn touzour gard bann bon souvenir de 2000, 2005. Mo bizin dir fran. Me li, kan inn proroz parlman, li pe trouve ki ena bann move souvenir de 2000, 2005. Sa se Paul Bérenger. E nou pa bliye osi, silvouple. Mo'nn pran lapenn pou get lonorab Rajesh Bhagwan. Mama, letan mo'nn kritike, pa Navin Ramgoolam ki'nn vinn defann an premie, hein. Pa Navin Ramgoolam. Lonorab Rajesh Bhagwan. Ce n'est pas la première fois que le Parlement est prorogé. Li vinn zistifie, li. E mo pa bliye osi ki ki bann komanter ki Paul Bérenger ti fer a nou legar. Kan Navin Ramgoolam ti fer enn komanter, ti dir, "Be, MSM biento pou dan karo kann." Bérenger inn al pli lwin. Pou dir, "Non, karo kann ankor ena kann, me zot pou dan dezer." Koumadir nou pou mor de swaf. Apre, ti'nn tret nou, inn konpar nou avek Parti Malin. Dayer, mo ti dir, li pa telman malin pou fer sa kalite komanter la, me bon, ti tret nou de, konpar nou avek Parti Malin. Apre, inn dir osi, silvouple, li'nn fini, kan li'nn kas Remake, li dir Remake se fini, li'nn al pli lwin ki Remake. Li dir le MSM, li'nn fini tourn enn paz e li'nn desir paz la. E kan mo'nn kritik Paul Bérenger lor so konportman, lor so fason ki li'nn azir, li mem reponn pou dir, eski mo oze kritik li? Mo oze kritik li, silvouple. Mama, lerla, lamour ant li ek Navin Ramgoolam ti, mo sipoze, a so apoze, hein? Ti pe ariv enn climax. A tel pwin ki Rajesh Bhagwan dir, "Mo ena 100% konfians ek Navin Ramgoolam." E pou lekou, li al bliye si pa ena enn dimoun ki apel Gooljaury avek Nandani Soorna. Li bliye. Li pa konn zot, sa bann personalite la. Alor, kifer mo pe dir tousala? Mo pe dir tousala parski Paul Bérenger inn konplis avek Navin Ramgoolam pou ranvway le parlman enn mwa dan enn premie tan. Apre, konplis pou proroz parlman a enn dire indetermine. Li kler. Aster la, kan nou regilierman nou pe dir ti bizin rapel parlman, parlman bizin sieze, les lademokrasi vivant, azordi aster ki Paul Bérenger pe dir, wi, bizin rapel parlman. Be, mo ti a kontan dir enn kiksoz lor stratezi de Paul Bérenger. Nou finn trouve ki li finn servi Remake pou negosie avek Navin Ramgoolam pou al konklir enn lalians. Sa pa'nn reisi pou lemoman. La, ki li pe fer? Aster li pe rod servi lopozision pou met presion lor Navin Ramgoolam. E pou mwa, klerman, pou rekontigne kapav koz koze e pou regete ki manier kapav fer enn lalians. Parski pa bliye kiksoz. Lalians si pa'nn fer la, se pa parski Bérenger ki pa'nn oule fer lalians. Se pa parski bann militan, bann delege ki'nn met presion, inn dir pa fer lalians. Lalians pa'nn fer, se parski Navin Ramgoolam pa finn dakor avek bann kondision ki ti mete. Se li ki pa finn fer lalians la. Si sa papie ki Paul Bérenger ti avoye, Ramgoolam ti signe, be, ti pou sign, seal and delivered. Lalians ti pou fini fer. E eleksion ki pa ti pou deza fini programe. Alor, fode pa Paul Bérenger servi so enn stratezi pou li atenn enn lobzektif E se enn lobzektif dintere personel. Se poukwa nou, dan biro politik, nou finn analiz tou sa bann done la. E nou napa pou kapav partisip dan so manifestasion ki li pe prozete. Mo redir enn kiksoz, nou, de tou tan, premierman, nou dir, les rapel parlman, avan mem ki fer ranvway Lasanble, nou dir ti bizin donn eleksion zeneral. E sirtou dan leta kot sa pei la ete azordi la, ankor plis, mem avan. Parski lalians ki ti vote par lepep pou diriz sa pei la, sete Lalians de Lavenir. MSM inn sorti, depi sa mem nou ti pe dir, sa lepok la mem nou dir ti bizin donn eleksion. Retourn pouvwar o pep. Me zordi pena zis MSM, PMSD inn sorti. Zordi, ankor pli ke zame, ou ena enn gouvernman ki bien vilnerab, avek enn mazorite de enn. E seki bien grav ankor, Navin Ramgoolam e so lekip, zot pa pe sousie zot de sa bann problem ki lepep pe fer fas la. Ki zot sousi? Ki manier pou akros o pouvwar? Ki manier, par ninport ki fason, pe gete ki pou fer enn lalians? Tou sa bann minis la, la, okenn sa bann minister la pa pe fonksione. Okenn desizion pa pe pran. Okenn defi pa pe gete kouma pou al releve. Pourtan, nou ena bann defi mazer. Nek seki pe koze, inikman politik, inikman lalians, inikman ki manier pou gete pou al regagn pouvwar. Ala kot nou finn arive azordi avek gouvernman travayis, avek Navin Ramgoolam.